Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala. As-sabi'atu nazartu ila hadzal khalqi fara'aitu kulla wahidin minhum yatlubu hazihil kasrata fayazillu biha nafsahu wa yadkhulu fiha ma la yahillu. Summa nazartu ila qawlihi ta'ala wa ma min dabatin bil ardi illa 'ala Allahi rizquha. As-sabi'atu yang ketujuh. Nazartu ila hadzal khalqi, memandang aku, ila hadzal khalqi, kepada ini makhluk. Para'aitu, maka melihat aku, kulla wahidin minhum, setiap orang, minhum dari mereka makhluk, yatlubu hazihil kasrata, mencari ini sekeping dunia. Kasrah itu hancur, sekeping maksudnya, sekeping dunia. Fayazillu fiha nafsahu, lalu menghinakan dia, fiha, dalam mencari sekeping dunia, nafsahu, akan dirinya. Wa yadkhulu fima la yahillu lahu, dan masuk ia pada pekerjaan yang tidak halal baginya. Maksudnya asabi'ah, yang ketujuh daripada yang 8 macam yang disimpulkan oleh Imam Hatim Al-Assam hasil mengaji 33 tahun lawan Imam Syakik Al-Balkhi. Guru nang ketujuh, ulun lihat makhluk manusia nih. Lun lihati manusia umum, nang alim, nang gada alim, nang tuha, nang anum, bahkan sampai usia lanjut. Tahu usia lanjut lah, ngarannya manula, manusia langka. Akhirnya orang umur nang ke atas 60 tuh 70, ternyata apa, Ri? Aku itihi, ujar Imam Hatim, ternyata manusia ini kulla wahidin minhum, setiap orang dari manusia, yatlubu, mencari hadhil kasrah, ini sekeping kehidupan dunia. Yalah, ternyata nang tuha umpat berjual daun pisang, napa nang dicari? Untuk mencari sesuap nasi. Sesuap nasi itu adalah bagian kasrah, sekeping daripada dunia. Ternyata umur nang 70 masih berjualan, nampak menjual iwak karing. Umur nang 60 masih mencari. Umur 50 masih mencari. Termasuk nang anum-anuman tiap orang. Bahkan sekarang ini rahmatnya mun kawan nang halus nih suruh mencari dunia. Yalah, kesiannya tuh. Napa minta-minta. Napa lagi Ri, na ikam lihat. Nang halus mencari duit napa? Tahu ikam wan? Nah, bakar kucena. Cukup sekali. Anggar kucai hijaunya muda di dalam napa, di dalam bis, ada nanti di warung makan. Untuk mencari napa? Hazihil kasrah, sekeping dunia. Yalah, pondokan ampih kepada napa mencari. Napa dicari? Hazihil kasrah, sekeping dunia. Jangan-jangan kena nih merasa ganal sudah, ujarullah ulun dak istirahat, nanti hendak mencari di gudang. Nah, napa nang dicari? Yatlubu hazihil kasrah. Yalah, mencari sekeping dunia.
Yalah, kena ada pulang nang mulai ganal, datang ulang rahmat, lundak istirahat juga, nampak hendak mengumpulkan duit juga, nampak hendak kai kawin, kawan kawin. Ada ampih pulang jika nampak yatlubu hazihil kasrah, mencari sekeping dunia. Yalah, yalah. Inilah pemandangan yang kau lihat di kehidupan ini. Nah, lalu ujar Imam Hatim Al-Ashab, salahkah? Kada. Nang jadi masalah itu payazillu fiha nafsahu, maka menghinakan dia dalam mencari fiha hadhil kasrah, dalam mencari sekeping dunia itu dia menghinakan diri. Hakunnya pang pondokan jadi nampak, jadi begawi, jadi nampak menjadi membersih wisi, tukang koras kami awak anjir demi sekeping duit. Ya kada? Ada aja orang nah hakun menghinakan diri hanya demi sekeping dunia. Lebih sadis lagi, itu kan masih gawiannya aja hina, boleh jadi hasilnya halal. Yang lebih sadis lagi, mereka itu ujar Imam Hatim, yadkhulu fima la yahillu, masuk dalam pekerjaan bima pekerjaan la yahillu lahu, nang kada halal. Mencuri, menipu, arisan bodong, ya kah, berjual sabu-sabu, berjual minuman keras, pokoknya gawian-gawian yang haram demi untuk sesuap nasi. Kesian banget dene mun sesuap nasi. Demi untuk hazihil kasrah, sekeping duniawiyah. Iyalah, melihat lega, orang hanya sekedar mencari sekeping dunia, rela menghinakan diri, rela mau mengerjakan hal-hal yang haram, berjudi, mabuk-mabukan, berjual minuman keras, bahkan berjual diri. Tahu berjual diri, Wan? Apa? Apa itu? Hah? Bahasa lain berjual kehormatan. Tahu? Apa? Bahasa lain berjual apam. Tapi lain apam berbain itu. Bahasa lain berjual daging satampik. Paham kami? Napa? Hah? Apa? Bezina. Bezina. Itu kan berjual, orang nggak ada berjual mau aja bezina. Lah, ini tuh. Nabawan. Pelacur. Tahu? Mar pelacur mar. PSK. Pekerja seks komersil. Nah, apa yang gawin itu demi untuk hazihil kasrah. Sadis salah sekarang masyarakat hanya demi hazihil kasrah. Kenapa mau menerima sogok? Nah, cocokakanlah nina 100.000. Nina cocokakan inilah 100.000. Hakun mengukut. Nah, pangarannya riswatun. Lain riswan. Cuma aku bingung juga, wanai mikir riswan ini diganti. Kadang-kadang ini ngarannya artinya nang apa? Aku bingung juga sih. Buka kamusnya lah. Riswan ini apa? Itu maknanya sogok ganti aja sudah. Karena riswah itu maknanya sogok.
Ar-rashi wal murtashi huma finnar, kata Rasulullah. Yang menyogok dan yang disogok neraka. Riswan. Patut karena itu dipikirkan itu. Kenapa akun gantian menurih jarnai ya? Kenapa akunnya hanya demi 100.000 lalu demi sedikit duniawiyah mengambil nang haram? Sogokkan. Ini nang maulah rusak negara kita, rusak daerah kita. Kenapa? Karena menghasilkan pemimpin-pemimpin yang bermental korupsi. Kenapa? Karena dia mendapatkan jabatannya dengan cara nang tidak halal, dengan cara nyokok. Tangkap nih, udah nyambet orang. Lagi ini umpamanya dengar orang laporakan udah nyambet orang. Sebuah jabatan yang dihasilkan dengan cara yang haram, ini aja tuh mendapatkan jabatan tuh caranya kada halal, maka pemimpin yang hasil dari perbuatan nang kada halal akan menghasilkan pemimpin nang tidak baik. Itu aja sudah, pemimpin yang kada bagus. Salah satu kada bagus adalah pemimpin yang tidak jujur, pemimpin yang bersifat koruptor atau korupsi. Mengatakan 2024, jangan hanya karena duit, jangan hanya sekeping dunia kita masuk ke dalam yang haram. Jangan. Rugi. Kitab belajar berapa kitab sudah rugi. Banyak pangjar seapa? Banyaknya 1 juta aja. Tuan guru pang jadi 1 juta aja. Dada artinya 1 juta. Dada artinya 1 juta. Tuan guru 100.000 hakun nggak bohong banget dah, bisa dah. Akun disugok 100.000 ini kan bungol banget artinya tuh. Seorang bisi kitab setumpuk. Na'udzubillah min zalik. Ini zamannya, nenek hati-hati. Makanya penting merenungkan nih hasil kajiannya Imam Hatim nih. Kada mengaji 33 tahun 8 ya sedinin pula. 8 ini dia malakan dia udah wali amlah ada. Nah, lalu ujar Imam Hatim Al-Asam summa nazartu ila qaulihi ta'ala. Kemudian aku memikirkan firman Allah. Apa firman Allah Ta'ala? Allah berfirman, wa ma'amin dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha wa ma min dabbatin fil ardi, tidak ada yang melatak. Dabbah itu merayap, melatak. Nah, fil ardi di permukaan bumi, bahasa kampung bahari semut kah? Ulat merayapnya tuh, melata di tanah itu nama melata. Dabah ngarannya. Ulat di dalam batu ada jarajakinya. Illa 'alallahi rizquha, kecuali 'alallah. Kalimatnya Allah rizquha, habar muqaddam, rizquha jadi mubtada muakhar. Bahasanya pasti, padahal kan wajib. Tuhan kada pernah wajib lawan makhluk, pahamlah. Illa 'alallah rizquha, kecuali wajib atas Allah memberi rezeki. Oh jangan,
Tapalampang artinya lawan tauhid. Illa 'alallah, kecuali pasti ditanggung Allah, dijamin Allah rizkinya. Nang mananya juta samut nang paling halus hidup di mananya dijamin Tuhan rezekinya, apalagi manusia ini. Makanya solahai ketika orang Imam Abu Yazid Al-Bustami ditanya orang, mungkin karena orang melihat Abu Yazid Al-Bustami ini hidup tajrid, hidup bila sabab, hidup ka tajrid kada ada isi usaha, hidup kada ada sabab ini dan itu, kada ada tajrid ya, kada ada mencari apa-apa. Tapi sini hidupnya mana? Lalu orang bingung, sampai bertakut, guru kayak apa pian urusan rezeki? Nah, ujar Sidin, ikam mun batakun urusan rezeki jangan batakun lawan aku. Takuni anjing tuh gitu. Takuni anjing. Artinya anjing nang dipadahakan najis, anjing binatang nang kada bakal makan hanya bebini kawa, beanakan hidup dan sebagainya. Takuninya tuh mananya makan. Jangan aku nih akal ada, iman ada. Amlah. Artinya mun orang beriman aja pasti percayalah, wa ma min dabatin illa 'alallah rizquha. Pondokan kada usah khawatir masalah rezeki. Tuh. Pondokan harus punya keyakinan nang mantap bahwa talibul ilm takaffalallah birizqih. Nabi nang memadahkan penuntut ilmu itu bukan hanya dijamin Allah rezekinya, karena jaminan itu berlaku untuk semua makhluk, tetapi penuntut ilmu itu dimudahkan Allah, dibonuskan Allah rezekinya. Apa ampih ngaji? Permasalahan ini kamu bujur kadanya aja ngaji. Kalau masalah raja ikam jangan takutan. Seberatan sudah dijamin Allah. Bahkan penuntut ilmu dimudahkan Allah, dibonuskan Allah. Apalagi? Paham? Paham? Ini supaya menepis pemikiran sebagian orang. Pondokan nang kada beijazah kasihan ini masa depannya suram. Mang ijazah yang menentukan masa depan. Kilo. Kam ada beijazah hadin sedin. Dadangala. Bahaya jar pondokan ini suram masa depan, ijazahnya kada ada. Mang itu tadi, apa ijazah yang membuat kehidupan seseorang ini bersinar? Kehidupan seseorang ini menjadi lebih bagus kan? Tuh sekian ribu solahai sarjana hukumnya, sarjana masih banyak nganggur. Tuh pondokan nyaman-nyaman aja hidup kada bersarjanaan. Paham? Aku ini alhamdulillah kamu sudah meriset dan membuktikan kadang-kadang orang menuntut ilmu itu keitihi, jangankan nang sehat, nang normal, nang cacat pun orangnya ternyata hidupnya kada pernah susah. Tapi nuntut ilmunya bujur-bujur, tuntung-tuntung. Jangan aku nuntut ilmu jera sampai napa garang hanya sarah sitin bang jer nah kada tuntung. Kategori tuntung itu untuk zaman sekarang ini menurut guru itu 15 tahun. Paham?
Tuntung mengaji, siapa mengajinya 15 tahun. Itu hanya separuhnya Imam Hatim Al-Asam tadi sampai juga. Imam Hatim Al-Asam mengaji 33 tahun, Datuk Kelampayan 35 tahun. Kita aja itu alim banget tuh Datuk Kelampayan. Aja kita supaya jangan susah hidup, nuntut ilmu, tuntung. Saapa anyar tuntung 15 tahun. Kamu siapa umur? 14. Mun 15 tahun lagi berapa umur anyar kawin? Berapa lagi? Nah iya. Ayo potong 2 tahun. Ya kalau 27 sedang ya 14 tahun dulu. Hanyar ngarannya tuntung. Maulah susah, insya Allah ada susah. Ini ngaji aja nampak hanyar nampak mutamimah. Kada ada nyaman hidup jar. Jah. Diulah simpak kada kawa. Jangan disulah sila luar panjang, disulah simpak gitu kada kawa. Allah, ninin aja jangan dokutan. Artinya ikam nini nang beijazah kanang kada kan pakit kada kata saraja hidup bilanya nuntut ilmu tuntung kada akan pernah susah bisa. Apa itu tajribah? Itu sudah terbukti. Kenapa terbukti? Nabi madahkan mahakul yakin sudah ikap. Nabi madah talibul ilmi takafalallahu birizkihi. Nambah lagi bahasa orang tasawuf. Kalau percaya kalau Nabi Muhammad, ayo menang orang lain itu. Karena jawabannya percaya bersyariat. Ini bukan masalah bersyariat, nuntut ilmu. Talibul ilmi takafalallah birizki. Ayo nuntut ilmu, jangan ampe. Ayo jah umur selawi kawin, kada sampai kejar hanya 10 tahun, jangan ampe. Biar bebini terus ngaji, biar bebini beranak terus ngaji. Ngajinya bisa dengan cara belajar, bisa dengan cara mengajar. Paham? Jadi kamu jangan takutan nunai kada ijazah. Jangan takutan. Nasibku suram jar. Suram nang ya bagarang kita bukti akan do. Tuh nang orang-orang nang pacangan beijazah do. Ayo dibukti akan ya. Suram ka kada kah? Cuma bujur-bujur lah ngajinya. Jangan nang terlambat, tuh ngaji itu bujur-bujur. Orang kan ini aku undangan apakah mujurang harap pada bulan pondokan ini 15 menit hadir sebelum acara. Pondokan kan 15 menit. Itu disiplin waktu ini. Ngajinya gitu, jangan terlambat. Buat tahu dah taklim muta'alim ini. Apa perlu lagi? Pelajaran lagi taklim muta'alim diulang. Wajarit deh. Ya, nah iya. Gitu. Ku itih ujar sidin firman Allah fa'alim tuh. Maka aku yakin sih aku anni wahidun min hazihid dawab, bahwa aku salah satu daripada makhluk nang melata. Mungkin dia masuk di mana makhluk mana? Aku jin bagian makhluk nang melata, berarti aku ini allati 'ala Allah rizquha. Sudah dijamin Allah rezekinya. Nah, apalagi tenangnya dah, kenapa dijamin Allah Ta'ala? Kenapa aku berepot-repot? Lalu ujar sidin, pastagaltu bimalillah. Baik aku beribadah aja Allah Ta'ala. Inilah yang dikatakan Imam Ghazali.
Apa yuk? Dulu salah satu pengembangan kalimat ad-dunya ajaibu. Dunia ini penuh keajaiban. Dunia ini penuh keajaiban. Wa ajabu minha, nang paling ajaib, nang paling aneh dari dunia ini al-insan, manusia. Apa salah satu keajaiban manusia? Apa salah satu keanehan manusia? Salah satu keanehan manusia yaitu kata Imam Al-Ghazali, manusia itu resah, gelisah dengan sesuatu yang dijamin, tapi tenang dan tentram dengan sesuatu yang tidak dijamin. Aneh. Ikam, Airulahai, hendak masuk polisi, mama, ujal Kapolri, ini Kapolri nih, bukan Kapolres, bukan Kapolda, Kapolri, nang ampun tanda tangan. Ikam lulus, ikuti hadis, punya nang kayak apakah? Ikam kujamin lulus, ikam tenanglah, tenanglah, oh tenang aja. Oh koreheng aja. Kenapa? Karena sudah dapat jaminan Kapolri. Tapi ketika orang kada dapat jaminan, gelisah. Ya ini jar kayak apakah lulus kadakah ini jar gelisah. Tapi kenapa manusia ujar Allah, hei manusia. Padahal kan manusia kadang dihitab Allah debah. Hei makhluk nang melata. Seberataan sudah dijamin Allah rezeki. Ujai cakanya bahasa kita nah dina gampang-gampang aja. Hei Airullah, ikam nggak ada usah takutan hidup di dunia. Mulai ikam awal keluar di dunia sampai keluar di dunia sampai meninggalkan dunia, ikam ku jamin rezekimu. Takutan deh. Tapi kenapa? Tapi kenapa gelisah? Ambil hau jero undok kena becari aja. Nah tiap malam gelisah mikir akan becari aja. Nah, ya kan? Manusia kenapa gelisah, resah dengan sesuatu nang dijamin Allah. Tapi sementara dengan sesuatu yang tidak dijamin Allah, tenang-tenang saja. Napa? Adalah Allah menjamin ikam selamat di dalam kubur adalah pajangan nyaman dalam kubur adalah Allah jamin. Khairullah, ikam di dalam kubur nyaman aja aku beri makan ini kan adalah. Di akhirat pang adalah jamin Allah. Tapi kenapa tenang-tenang aja? Inilah kata Imam Al-Ghazali keanehan manusia. Resah, gelisah dengan sesuatu yang dijamin, sementara tenang-tenang saja dengan sesuatu yang tidak dijamin. Satu. Ada lagi aneh manusia. Jadi Imam Ghazali, kada cukupkah pengalaman hidup? Kada cukupkah tajribah? Pembuktian pengalaman hidup kada cukupkah bahwa selama ini di pondok kada pernah kelaparan? Ada orang mati kelaparan nih? Sudah sekian tahun dine. Mun aku sudah kadang kali sudah sekian tahun hidupku dine kayak gini kamu. Makan minum aja. Paham lah. Napa lagi uji Imam Ghazali umurmu sekian dah ihan nang 20 tahun naik ke 14 tahun nah membuktikan selama ini aku hidup makan walaupun 4 kuitan.
Si fulan umur sekian sudah, pernahkah kelaparan? Kada pernah. Cuma paling pas-pasan, kada mati juga. Nang jadi masalah itu dinai, hidup ini menjadi susah, menjadi bingung kalau orang berpikir dengan keinginan. Paham? Sudah kalau paham mandiri, hidup ini ada kebutuhan hidup, ada keinginan hidup. Kalau kebutuhan hidup tuh kadang ngalih, awak nih butuh pakaian bisa. Ini ditutupi lawan apa hasil pakaian kada jadi masalah. Cuma kita punya keinginan, paham lah? Punya keinginan baju ini baik, itu keinginan. Orang bah-HP ini, kalau memang kebutuhan, sebenarnya munagan sekedar komunikasi, HP nang anu gin kawai sudah cukup baik. Nampak kebutuhan, kenapa ikan bah-HP jarak kebutuhan. Kadang-kadang nang adrut itu keinginan. Itu keinginan, keinginannya HP-nya nang baik. Kan? Ya orang kampung ba Android. Kan? Itu nampak keinginan bukan kebutuhan. Makan. Parut ini kada tahunya, yang penting minta isi. Ini kada tahu baras unos, ini kada tahu baras siam, kada tahu baras gunung, kada tahu baras air, cihirang, ini kada tahu. Ujar parut, yang penting aku isi. Biar betul hanya rana ya. Allah, perut kita ini butuh makanan, butuh diisi. Iya, saudara, ya minyak ada pandai lagi. Yalah, mau cihira, mau siam kapuas, siam napakah? Kan jadi masalah. Nah, cuma kita punya keinginan. Paham deh? Keinginannya hendak nyaman di rakungan. Nah iya, kan belajar memberesnya nang kayak itu jerhan ya kalau punya keinginan. Mun hagan sekadar kebutuhan hidup dinaikkan dari rumit hidup. Biar kada bisi mobil kada, mana mbak? Kada ngali. Ngiau terapol datang ay mobil apa ya kamu hendak? Hah? Itu kan banyak yang penting kebutuhan kawat terlaksana. Ada rumit. Nang jadi rumit tadi adalah keinginan. Lalu ujar Imam Hatim, pastagaltu bima lillahi alayya. Maka aku tinggal bersibuk aku dengan sesuatu untuk Allah. Alayya nang sudah dijamin Allah di sisiku. Arti istagal tu ni bahasa dalam aluli tarak kejena. Aku tinggalkan. Sibuk tu aku tinggalkan, kada usah memikirkan lagi aku bimalillah dengan rezeki nang sudah ditanggung Allah alayya atasku. Dah, kenapa aku sibuk mikirkan? Hah? Inilah rajin ini kalimatku nang simpel. Orang itu hidup bilainya hendak selamat. Satu, jangan selamat namanya iya selamat dunia akhirat gam. Satu, jangan mengakui ampun orang. Kadang pun seorang tuh jangan diakui. Nang kedua, jangan memikirkan ampun orang. Jangan memikirkan urusan orang. Kedua jadi nah itu aja nah. Jangan mengakui ampun orang. Mun orang diakui sari kurang kamu.
Ya lawan. Untuk nambah jika jangan mengakuin pun orang. Mengkadang pun seorang tuh jangan diakui. Nang kedua, jangan mengurusi urusan orang. Ya itu dah. Nih, rezeki urusan siapa Den? Urusan Allah. Nabi kamu hemat mikirakan urusan Allah Ta'ala. Coba kesalahan kita di ketujuh memikirkan urusan orang. Rezeki bukan urusan kita. Rezeki urusan Allah. Kenapa hemat mau urusi urusan, memikirkan urusan Allah? Dari naik, udah cukup udah. Allah Ta'ala yang menjamin wa taraktu mali indahu, aku biarkan wa taraktu, aku biarkan mak sesuatu li bagiku indahu di sisi Allah. Udah, aku ada aja ampunku di sisi Allah Ta'ala aja. Bahasa kita nang lewat, rezeki sudah diatur Allah, kada mungkin tertukar. Rezeki kada pernah tertukar walaupun dengan usaha nang sama. Rezeki kita lawan orang tuh kada sama takarannya. Sudah jangan berharap sama. Sehingga kada mungkin rezeki kada mungkin tertukar. Mun sudah rezekiku nang kaya apa jika rezekiku. Itu aja, aduh saya mikirkan dah, bayam nyerah kerja ini, sakit kepala ini kada dapat duit, mah, paham? Ilmu ini menimbulkan keyakinan menimbulkan sikap. Lalu nampak sudah. Sikap kita dah hidup ini dinai dua jah, di jalan ilmu, di jalan amal. Ilmu lawan amal bisa dah. Urusan rezeki ja, urusan Allah Ta'ala. Berarti kan bercarilah. Namun bercari itu bercari cuma jangan behimat mikirakan. Dah. Cuma kada nyalahkan katakan ini kada nyalahkan orang nang bercari kada ini masalah ilmu. Orang 33 tahun ngaji wajar aja nyimpulkan ke ini. Orang berilmu maulah sama enggak ada berilmu. Ada mau. Jika kada mau ikan. Orang berilmu ujar Allah Ta'ala kada sama lawan orang kada berilmu. Nah, lalu wataraktu mali indahu. Kemudian as-saminatu nang terakhir yang ke-8 ila akhirih. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam bissawab.